And Johnny Conley. Det är konstigt att rädda. Nu är det Linnea som åter Kirby. Oh my god. Det gick inte kär. Kanske vi gör det som på GG och. Hä? Som på GG och. Lyft upp vinduerna. Det är en sån en håller på med liksom alla justeringarna. En håller på med, ja. Kostig håller på med kompeten. Det hade varit fint, men tingen att det är inte nog frivilligt att göra det till varje tid. Ja, vi kan göra att det flinch mot bakgrunden. Vi kan lätt göra det i topp 8. Ja, men det flinch mot bakgrunden. Då finns det ju villigt att göra det. Tingen att, visst vi går över till friendlies-format nu. Ja. Så är det mycket mer öppenhet. Bland till deras spelare. Så som jag planlägger. Det är ett format jag fint kan bruka nu. Tänk mig att bruka. Då är jag tillbaka till matchen. Nu ser vi att Linnesu... Så gör det så bra mot Kirby. Väldigt liten... Alltså, Linnesu är en liten karaktär, men han är inte vant att spela mot karaktärer som är mindre än han. Alla är fast större som han. Han är vant med att de flesta på GG tar stora bulky karaktärer som är högre och utnyttjade. Och därför sliter han mot Mega Nintendo, liksom. För vi har en liten älskare för våra små karaktärer vi har. Men det är nog som kommer sig, det tar jag på att det är att han må bara spela ut. Han må bara lära sig det, så kommer han till att få det in till slut. Det är lite confusing nu, det är en ny karaktärtyp som nästan ingen spelar på GGB. Ja, där fick han att stå tillbaka. Men jag följer för en ting, att de borde gå för lite mer mixen som han bara går på bomben. Då blir folk allt för vant till det, och så vill de att spela ut det och jag går. Han går ju för metoder, kastar bomben, hvis de inte påfötter där på det. Ja. Om de blockerar Sean, menar Graf. Ja. Men då folk kan begynna och liksom, när de lära sig till exempel att Jönkis gjorde steva och catcha en kastan tillbaka. Ja. Det är en metod att grabba och kasta direkt, eller en metod du kan utföra med C-strecken. Jag vet. Jag har kört det inne gott själv, men ja. Det är lite vanskligt att få sig inne. Det är väldigt vanskligt att göra. När du först har det inne. När du har det inne så är det väldigt bra. Det är värt att lära sig för kontra så Link, Peach och så vidare. Ja. Och där kommer den dödliga... Nej. Den är väldigt lätt att få in den. Den var lätt att få in ja. Men det kan också SDA ut av honom, så det är en ting. Det är så ting med mot hans valg sin. Hur kör du den? Jag ska köra mycket till att få Kirbyn ut nu. Så tänker jag mig att det blir inte smash på länge då. På GG då. Kirbyn har smash klippet. Det är smash 4 nästa uke. På LAN har jag snackat om. Men det är en stund nu till smash 4 igen. Jag kommer finna en annan lösning. Under vi kan hålla allt i mellantid. Förhoppningsvis. Jag har ingenting då. Kostar. Det borde få en bibos på bakgrunden. Så hon brukar det som en T här. Jag tror att det går liksom på 80 kronor. Det blir väl november nästa körs liksom. Ja. Varför backen? Den här backen är rar. Den är så rar att se på. Den var mig bättre i brån. Nej men liksom det föddes som sådär... Det föddes som pappkaffe av dig och så kryss bara fyter du liksom. Nej, respekt för backen till... För Toon Link. Ja. Jag ser den som är farlig redskap. Jag får inte bilden. Då får vi truffa liksom. Till och med riktigt så är den så. Jag tror det var riktigt god. Men så när de har lite truffa den backen till Toon Link så föddes det så rart. Den föddes inte snabbt för den är lyd. Martin har fått svara, men ja, Martin kommenterar här att han syns att Young Fluffs and Kirby hade gått så gott på den där. Ja. Så ser det ändå. Skulle vi sätta i sten när Young Fluff slås mot Dixto? Jag menar han fick in hammaren. Han fattig på sidan. Det är så likt han på Smash Ö. Hä? Det är så likt han fattig på Smash Ö. Det är svårt. Skulle ordet hjärta. Jag likar bombegamen Linnea så har med Toon Link en sån sån. Jag har stor respekt för bomba. Och leka med bomba. Är du på? Dina bombertekniker är inne på din vanlig. Är du på om ni följer med Toon Link? Vad menar du?
liksom følger de samme teknikkene for playbetuningen for. Bomben har litt grann andre variabler. Ja, det er derfor jeg lurer på om noen av de tingene kan kanskje funke, eller ikke funke. Du kan kaste en bombe og grab den. Ja, jeg føler at Linnea ikke burde forberedere det. Han har lettet det ut fordi bomben traf. Han har visst at den bomben traf, så kunne han sikret seg ganske mye. Han går alt for mye. Skal bare til en, opp, en grab nå, eller? Ja. Åh, han overlevde. Altså, en grab nå oppe... Oi, sånn. Der er det over. Han går alt for, litt for, han går for alt for mye for unsafe angrep. Mm. Altså, jeg tror ikke jeg har sett så mange tilt fra Linnea. Sånn. Er det noe på Toonlink? Up-tilten er veldig bra. Ja, den bruker. Forward-tilten er bra til å få vekk folk, liksom. Den, ja. Down-tilten er bra hvis du får tripping animation. Mm. Det er litt som, du har Fargo sin Shine, liksom. Mm. Den er bare bra hvis du får den trippingen til å komme ut. Ser ut som det blir gjort en endring her. Vi må ha resultatene for Harke når han har mulighet. Han har allerede... Harke! Det var en til Young Fluff, ikke Linnesu. Endrer du bare sånn at F-en hans er... F-en hans er stor Young Fluff, stor F der. Young, altså stor F. Nei, ja. Ja, der. Det er ikke noe andre på. Ja, jeg skår da. Er det fortsatt med... Åh, nice! What? Young Fluff vil ikke ta det, ja. Hæ? Young Fluff vil ikke ta den i bort. Ja. Han vil ikke ta den imot. Men når du ikke... Han vil ikke ha den. Han vil ikke at Nes skulle gå ned til bedre. Kanskje... Altså, gjorde Fluff det ut av... Insult eller noe sånt? Han gjorde det ut av at han... Han følte ikke at... Han følte det var ikke... Riktig måte av... Ja. Ok. Han er stille, Fluff. Ja, men hvis du får sånne ting, så må du embrace det. Du må greie å embrace det hvis det er et skillset. Det er ikke en glitt... Altså... Det er ikke en abuse. Nei, jeg vet ikke. Han placeet den perfekt, så det virker veldig feil at han føler at han må gi opp den. Nå kan ikke vi gå igjennom og snakke hele kampen om det der, men... Ferdig full. Men... Så spør han etterpå. Mati vil ikke komme for den vi skal betale. For dagsplass. 80 kroner! 80 kroner kommer sengen Mati på dagsplass. Men ikke for meg, for meg var det ingenting. Oho. Du jobber her da. Du jobber her. Ja. Det er cool. Ja. Ja, du vant, ja. Glemmer meg! Åh! Au! Åh, ok, den. Nei, den hørte du. Harke! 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 Gjør sin tjeneste. Slå mikken på meg en gang vi begynner å skrike. Nei. Med en gang jeg eller han begynner å skrike, slå du av mikken. For da kommer det sånn veldig masse sånn krakelyd. Det er litt bullshit å be han gjøre det. Vi kan ikke gjøre det. Du har gjort begge til Young Fluff nå. Young Fluff mot Young Fluff. Ja. Ja. Young Fluff. Vi må ha Linnesu tilbake igjen. Sånn. Hæ? Hva mener du? Jeg har en Mario-kartonering. Du har Nintendo. Ah, ja. Ja, men det er fordi jeg vil ha din Nintendo med i. Jeg glemmer ting, ok? Jeg glemmer ting. Han var 40 på deg. Hvor er Pad? Hvor er du, Pad? Hvor er Pad? Shoot kommer til lekt etter deg borte i krukroken der borte. Ok, så ingen sparen til alle. Ingen sparen til alle? Ja. Ikke min. Ikke
din? Nej. Nej, nej. Alla är likadana. Vad snackar du om? Ingen likadana van. Alltså, alla vet ju att Galax likar Smashville Omega. Och att du, alla vi likar denna ban. Det är en fact här i Norge som alla vet om. Det enda som likar fucking spoilers i Jägervägen, det är Dusty. Ja, det är lögn. Ha? Det är lögn. Alltså, det är för mig då, är att FB-en hans, den är så punishable. På vägen ner har ju inte något spel på mig, så den har du punishat bara direkt. På vägen ner igen. Nu ska vi visa hur det är. Se där. Ja. Där kan du punisha. Är det liv? Är det någon forskjell på vilken han får han att ta ner ben? Hva skjedde da? Han tok han og kastet han opp. Var det løggen før? Ja, han fikket han og kastet han opp på han. Det sånn veldig rart, så da. For da var det kommet med meg og... Kjør! Ai, ai, ai. Jeg spurte om hvis... Når Kirby bruker ned B, vet om det er noe forskjell på hvilken gjenstand han får. Altså, det er ikke noe forskjell. Det er helt likt, det er bare... Helt likt, det er bare stedet. Ja. For han gjør bare skade på under og vei, og så... Oh, hammer. Hammer time. Wow! For det var det første tipset jeg ga til Linnesen. Lær det. Lær det, finne klart. Ja. Lær det med Tonic. Det er viktig. Hvor var det kommet til Named Dirty Stake? Hvor var det kommet til Named Dirty? Det var mye tekniske problemer. Vi måtte omjustere oss ganske mye etter tekniske problemer i starten. Men snakk om det døkket gjør, men nå tar vi snart ikke kunne se hva vi gjorde. Og nå kommer det i nesten med sterk ledelse tilbake. Ja, jeg tror han har begynt å lære seg Kirby. Det er bra. Altså, det tar kanskje noen par matcher før du begynner å lære hva som svakheten er. Den på midten, det er... Oi. De på midten, det er Mumphy og Spencer. Nei. Nei, jeg starter. Nei, du er Nico. Nico 9. Så er Mumphy... Jeg er da Smash 4-leder i Bergensområdet, eller for GG Bergen. Nico, han er bare spilt. Hæ? Og Nico, han er medien, sånn. Han er bare. Han er bare. Men han er bare, tydeligvis. Linnesu tar opp. Linnesu tar opp. Nå bytter Youngfluff. Jeg tror det blir en Cloud. Jeg tror det blir en Cloud. Hvor blir Kjøresår? Jeg tror det blir Cloud. Hør nå, se nå, se nå. Hvem er det som hører på K-pop? Hører du på Twice? Hvem er det som hører på K-pop? Han holdt over Charizard, jeg tror jeg skulle vinne den. Han holdt jo over Charizard. Nei, jeg begynte å høre du K-pop gjennom mitt. Ja, jeg også. Ja, det var rart. Nei, jeg trodde han holdt over Charizard, så valgte han Clouden, sånn som du sa. Ja. Jeg hadde så lyst til at jeg skulle ha rett i dette tilfellet. Jeg visste at det var Clouden, vet du hvorfor? Nei. Men... Se der, Linnesen er tilbake. Bra jobba! Han fikk en cheap kill. Ja. Så de har respektert at folk gjør cheap kills. Eller er det det at de har gått inn for at det amerikanske systemet er mye bedre, og de skal utstokke? Conspiracy! Conspiracy! Amerikanske systemet var mye bedre, så ville alle komme tilbake. Ja, hvis du ser neste runde, så er det confirmed. Jeg relier så mye på det siste stalket på comeback. For det er da jeg tenker over alt jeg har gjort i de to første stalksene. Hva står Marty? Hørte du hva han spurte deg om, Marty? Jeg var forkjemperen til tre stalk her i Bergen. Jeg fikk... Mewtwo King, han liker faktisk tre stokker. Jeg fikk så vidt lov til det med tre stokker, altså. Det var en hard kamp.
Det var min norm. Vietnamkrig. Det var min norm. Det var din Vietnamkrig. Det var din Vietnamkrig. Nei, ikke Vietnam. Det var min norm. Nei, men det var liksom din Vietnamkrig. Men ikke Vietnam, norm. Nei, Mewtwo King liker faktisk det setter du ikke er større. Jeg synes det er mye mer combat. Det er mye mer spennende enn Tosa. Hva ser jeg nå her? Jeg har laget mat i med det faktisk, men det er combat som er veldig hardt. Ikke i det siste. Martin vil ikke at du skal begynne. Jeg vet ikke, jeg spiller det. Ikke morsomt på at dette er en legal stage. Hæ? Ikke litt morsomt å tenke på at dette er en legal stage. Det er Youngfluff må gjøre da. Holde seg opp på treene. Før da. Skjønner hva jeg mener. Klarer du å bli Tarzan? Nei, for da kan han. Da, det er jo vanskelig å komme seg opp litt, liksom da. Da får han tid til å charge limit. Og så har han. Og så har jo egentlig ikke Tunic noe. Men Tunic har ikke noe sånn. Så vi sterke angrepp på den delen. Der har vi Nintendork igjen her. Der har vi Nintendork SSB. Ferdig på 18-årsdag. Hæ? Er ferdig å feste 18 år. Er 18 år nå? Nei, kom.